kadum kor benglong pine do ke alo nonam che thangklong che padana bang phi ma che arji ke min nai a actress alang limen ke sami mirimili hansepi che padana video kelang vera bang pi tum puthora kimi che padana marjan iltum langi long po LSG enterprise men ke bondala marjan ala marjan men ke lalo kopai awe totang te piningela bangso ala marjan puthak le full detail lang isinang totang te a video le start lo nang la bangso la marjan long che padana tung ke lai khenlo nonam che thangklong mate arji ke min nai actress alang limen ke sami mirimili hansepi alang li phan tum la bangso ala marjan long alang che padan te ilong ji lapen labang so lama jalong cepat jana bang pukela lo jirsong taro alang li phansta milutum labang so alama jalong alang li cepat jan te ilong po lapen dutulang somsi terang lapen rubjili terang pi alang tum phansta milutum labang so alama jalong alang li tum cepat jan te ilong po kopai ave labang so alonjir kiluna bang phumen kela lo frame terang alang li asi silutum labang so alama jalong ilutum adri ilong po labang so lama jan fan a direction mate producer abang phumen kela lo Bismo Hanse labang sola mazana fan cameraman mate editor abang phomen kelalo Judson B mate Mukak Studio labang sola mazana fan kekan thun bang phomen kelalo Konok Bordoloy lapen labang sola mazana fan RJ kemin dona bang phemen kelalo Rubjili terang pi lapen labang sola mazana fan Drunat ke adun bang phomen kelalo Rakesh Killing natul labang sola mazan mate video ba modang tum langi jibote official LST Enterprise YouTube channel long senang tum langi long po natum mason ka ke kar bieng lomo pe nonam te tangklong a video mate actor actress a video langi verete natum handshake channel official subscribe non lapen like na video ning non lapen comment lang to kenam sining pini video klan se kang ton lo koru ang thu